Ucapan titiang sané mangkin. Duaning wacén sané kabaos atma tawa. Mangdaning iratu sayan-sayan dados ring kawéntenan tatwa-tatwa sané mangkin. Inggih tawa raga sami. Rikalaning sané mangkin. Purun wiakti naki titiang ngucap. Sané jén kabaosang maraga pradnya. Sané jén kabaosang maraga aget. Ngiring, ilangan kadi daging aku. Rikalaning sané mangkin. Wayangane purun raris adi titiang ngrengguh pertiwumba. Ri saksa, ri daweg sang rasa. Ngibang jatma. Dados nénten prasida nggih. Oh, wéntenan jatmane. Ri daweg saha rauh sang raja. Ri penangkilan di sang Prabu. Wénten sané Ri panangkilan punika, waluyannyane nénten kawilangin, wénten sang maraga pragya, wénten sang maraga sakti, wénten sang maraga wiku. Sakti wénten sang maraga. Wénten gelah alas tunggal. Niki sané kemat titiang uning. Ring panangkilan punika raris wénten sang belog. Yén sampun belog sibuk nanya. Waning jatma. Wénten tiga. Raris makagah punika kawéntenan jatma. Waluyannyane manahipune sane kawéntenan sida taler ketinggalin. Wénten taler sang matepe manah soha. Alaning terang. Wénten Duaning makadahnyané mawinan sorak sampun, dugul sampun, wikan sampun. Sané mangkin wénten ané sinalih dumun, wénten luhuring budi luhur, kawéntenannyané Sang Maraga Jati Murah. Sangkan Inggih, mangdaning sida anggang Ratu mamilih, mamilah sané cén pinaka swadarmaning pun manusa. Punika jalaran wantah bakti, sunya, iya.